Ọjọ to bi emo gba. We we pa ne party. Udu ayo ere. Mene se ni gba. Ije o, okwo, gwowo na, ugbodo ne, una te do amune wa we, una te do amune ijodo, una te do amune ijodo, we wo wa gbe, akara wa do na guji, e o ya gbe pe wọn na. Secretary Duarte Gumeri ẹ bá ẹ. Guma Mosue. Duarte Gumeri pé àgbọ̀nyọ. Guma Mosue ẹ bá ẹ. Òkú owó mọ̀tò fẹ́ bọ̀ wọ́dọ̀. Ugwa mọ̀tò fẹ́ bọ̀. Wọ́n á bẹ bí ẹ náà yẹn yẹn sẹ́. Náà dáná dó rẹ̀ ẹ̀ ẹ̀ máa pé nyàmọ́. Because àmọ́ ẹ̀ nyàmọ́ wọ̀. Àmọ́ ẹ̀ nyàmọ́ wọ̀. Gbèsè wa mọ bí ẹrẹ rẹ. Àbá ẹkẹ wà ké mú ẹrẹ. Wà á yọ fọdọ mú nà wà láyé. Wà á wọ wà kọ ma. Ẹsẹ kẹkẹ yà hẹ. Dọ kọ ma. Ẹ̀wẹ̀ máa pa ẹ̀ bá. Ọjọ́ inú kò ní a. Sákàlẹ̀ náà. Impatient. Women busy way. One road no time. Àmọ́ ẹja sí wẹ́ kò wẹ́. Kí ló sọ̀rọ̀ wẹ́? Mo bá jáde. Àwùkù ọ̀rọ̀ nà mọ̀ kò rẹ̀ fọ́nì. Àmọ́ sẹ́, as chief dem go dey baff for summer. That one no reach. Eh? That one no reach now. The chief dem, the judge go dey kick anyhow. But now you wan put the rod make you get money here. Because of that one, no be your husband house. Who send you make you enter? Who send you? Usaka Oduwanya, if you already know the name, all these small, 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 small girls who dey dey over house. Say goat, goat no know wetin be adultery o. Make I no go dey kill goat for nothing, because na you be the cause. Women must swear, everybody, all men in the house, all men in the world, all Nigeria Ijaw women, all Nigeria Ijaw women, Nigeria men, your wife must swear, your wife must swear, whether na Christian or not. Eh? Wayari Opo, you wan marry? Go look the side wey the woman from come o. No be say na Sarah side o, or na Oyaki side, na Oyaki. If na Oyaki side, don't forget. No just go there. No go there at all. So women go still dey White House. They go dey with white. They go marry with white. But their jojo, e go pass all the streets. E go pass all the neighbor. Why? Hello. We want a live video. Live, live. You see, abeg, if you know say you be my daughters, if you know say na abroad na you dey, say you never marry, if you don marry, abeg, change your character. No be the man you go dey marry o, na your children na you wan marry. If you know say husband never put money for your head, carry am. Just carry am go Nigeria, make you go put that money. Then you go swear the oath. Then that means you don marry, you be responsible woman. If you never swear, you no be responsible woman. No dey call yourself responsible, no dey call yourself you marry. Even though you be Christian, you be Muslim, everywhere. You see am? Yes, all married women must swear oath. That is confirmed. Ọba tó pé ṣe bàbá bàbá mi ò ní à. Ibi ètò ọmọ náà kẹ Nàìjíríà rẹ̀ yẹn. Náà kẹ Edo State. Especially Edo State. Yẹ́yẹ́ náà bẹ̀ bọ̀. Kẹ̀nà lọ́wọ́ kẹ̀nà lọ́dẹ̀. Kẹ̀nà lọ́wọ́ kó kẹ̀nà lọ́wọ́. Lùdà ọ̀sákẹ́mẹ̀. Ọ̀ bá dí ìpè sókè náà. Ní ẹ̀mí ẹ̀ láti kọ́jú. Ní ẹ̀mí ẹ̀ láti kọ́. Ní ẹ̀mí ẹ̀ láti kà. Ní ẹ̀mí ẹ̀ láti kọ́. Ní ẹ̀yìn tó kárí wọ̀dọ̀. Ní ẹ̀yìn tó kárí wọ̀dọ̀. Ní ẹ̀yìn tó yíwú kẹ̀yà kẹwé. Ẹ̀ o, ẹ̀ kú ẹ̀ náà. Wàgíyà. Wàgíyà. Àbí kùnà lábíyà. Àbí kùnà lágbé. Wàgíyà. Kíyà. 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 Ẹgbẹ́ ọmọ ọba ẹ̀fà. Sẹ́kẹ̀rẹ̀ náà ọ̀ọ́dẹ ló wọ kíá. Wẹ̀kẹ̀wẹ̀kẹ̀. Òpó náà kẹ́ wọ́n gbọ́dọ̀. Èrè rà pé. Òpó náà kẹ́ wọ́n gbọ́dọ̀. Èrè rà pé. Ọwọ́ àwọn ọmọ ẹgbẹ́ sípà. Àwọn ọmọ ẹgbẹ́ sípà. Bẹ́ẹ̀ ni. Náà wọ́n kẹ́ wọ́n gbọ́dọ̀ wẹ̀. Èmi àdúdú. Lè wé sábà nínú. Ọ̀sẹ̀ mi pè bọ́ ni. Wọ́n jáde. Wọ́n yẹ pẹ̀lú kéde ní ẹ̀dùn rẹ̀. When I go check o, you ask am say where you from come. You say na Oriaki. You say no way. Oriaki, I mean, no way. Say na who? No way. I go bring your picture. Bring them enter my hand. See them, see them, see them, see them, see them, see them, see them. Mommy dey tell me, if you don marry, you don marry. No be say you go dey marry. Your toto go be in the streets. In the streets. All the streets of your neighbor. All the streets of your friends. Why? You see am? Na so some women dey so. All men, all over the world, use your men, use your wife, use am dey swear. Swear oath, swear oath, swear oath, swear oath, swear oath, swear oath. Ọdọ dẹgbẹrẹ, ọdọ wúdẹ. Eke adu Osanobua wẹ se o. Eke adu mawu. Mawu. Ọdọ kí bọ́ọ̀mù náà tó ọ. Iya, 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 Na so dem be o. Na so dem be. If you wan marry, if you wan marry, just feel say yes, I wan marry. Marry na one thing, na learn. If you look your mama, if your mama na flirter, when e born you, say na missy missy blood e take born you, that something don dey your blood. So na we dey use am take dey make parable say, make I never vex o, if I talk this thing o. We dey use am dey make parable so say, check the side of that wife, whether dem clean from their mother, from their generation, before you go say, yes, I wan go marry this woman. We now, some of our brothers, we no dey check again. As we see them for Europe, I wan rush enter. I wan rush enter. If you see them for street for Nigeria, I wan rush enter. Na my wife. Make love to am 2 days, na my wife. But you no check their, e get some family, they go wicked, they be thief, they be every other thing. But e get some family, they be international plus, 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 plus. From their generation, if you go join the family, na die you wan die. E go be say person wey still dey steal better pass am. Person wey still dey lie better pass am. But you, you go dey house. You with am go dey, go say, "Darling, I wan go toilet." Somebody, man don dey with am for toilet. E don fuck. Then go come meet you for inside. You see those family, e dey. Family like Oriahi family, Helen Oriahi. Family like Sarah, wey no dey stay husband house. Impatient. Anything wey I wan talk, make I talk am. Because if na the family na you from come, tell Sarah, na Sarah disgrace una. Na Oriahi family, na Oriahi disgrace una. Why? If you never, if that man wicked, exercise patient, even dey take you 1 year to settle with that family of that man, then you go make sure you pay, you give them that money. Then that man, e no fit come out again for public say you commit adultery. No way. Get that. Wait, wait, even when I dey, okay, may I first happy first for my baba. Na that one I take start. May I first play my baba music. Get wetin I wan tell una today. Very important thing. Hello? Hello, mommy. Hey, mommy, we are going here now, now. Awi ku ke kini aben emi wa. Kini aben emi wa. Yes. Wa wa gwan yo ye. Wa gwan yo. Okay, your money. Ode necessary dey ye gwen ka wa mo yo ni nu gwan yo. Ma do ati wa ka lerun le ye. Wa wa ka lerun ni mane. Wa lerun. Okay, we se ye. We se. Okay. Very happy. Also, Wa ya mi mi awo. Ise. This one, yeah. Swan ye. Okay. Osanera, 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 no one. Ise, the network. Ise. No get the name, na, no give my, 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 Ise ye. If the man swallow the seven to na, no see my boy. Ise. Wo, wo, wo. Ni e, ni e fa wo ni e. Na you would say, seven to na, ni wa na, ni a me pa. Ise. Èmi ya fẹ́ mọ màá ni màá gbọ́ lórí ẹ̀wé tí náà wà fún màá bọ́ ìlú Jésù. Ise o. In Jesus' name I pray. Amen. Ọdún méjì ẹ̀ náà, ọbẹ̀ ìlà ọkọ̀ wọ́n lọ ẹ̀wọ̀n Ise ye. Ise ye, ise ye. Iye wa obe do leru ni ma we dere o la wo wo mu igbenu ade. On the 2nd. La wo wo ye. Ọmọ ìyá wa ni. We se ye. Èmi á kọ́ lè wẹ̀ ní sábà wẹ̀. We se ye. We se ye. Ọ̀, dọ́kun, ìbá mi fẹ́ ìbá èmi náà ìwò, màá ìwò program ẹ̀ má. Okay. That's good. Ẹ̀hẹ̀n, so, Ye, come on. Ọbẹ̀, ni wo ká fẹ́ bọ̀ ní very necessary. Okay. Bẹ́ẹ̀. Yeah. Omni ha me bie wo wa me pepa, a bie wo ebo na. Okay. That time. Yeah. Ima wa vembo, awa ya me kwa with family ni. Great. Ohana ne, edo we ave bua eto ma, obi na be three men na strong women. So for my idiot. Iriono. Ohana, so, no. We'll see. It's very necessary we go ave, but especially we know you want to know, we that on social media now. Okay. It's not okay even to all money appear itself, and then you have your money, always never your way. As I, ọmọ nu ibi ẹmẹ na, esa mi ore ọmọ ro na duku ba ọmọ nu ibi ẹmẹ. Wato, wato je. Wato. E bastard ni awa bi ẹlẹrẹ wo na ọmọ gbe. Ọmọ gbe. In short, èmi ní àyè àwọn mi ẹ kele ni kí a lè jẹ ìwà àwọn mi ẹ bí túmọ̀. Okay. Wọn na ni. Okay. Ó pe a, ọrịa okwu Yorùbá, ó ní okwu wípé àjà. Okay, àrịa okwu wípé àjà, no, it doesn't mean. It doesn't mean. Okay, ó ní okwu onye okwu no wípé àjà, no, yẹ Yorùbá ni àti àkùwà. Ó ṣe lè gbèrè gbèrè á, yẹ nọ yẹ lè kó wa wẹ́pà yìí á, igbígbé àjà ló wà yá ní ìlà yìí. Àwa níhìn náà. Oh. Àwa níhìn, ẹgbẹ́ ni màmá dán gbèsè, màmá bìẹ̀ lọ mé hà ní lè fi ẹ̀rù wa. Ó fẹ́ àyè pé kàn wẹ́ sẹ́kù, ó ta mọ́ta fún wa tó mà. Umata na imo akun mi, we akun mi, eda obo. Eyo ke igano na. Eyo ke igano. Eyo ke igano je. Ebe ka we. Eyo nure ka una gbona. Eyo ke ibi. It's too much. Yes. Okpia ọkụ wee gwa ọkụ wa mana ka mụ dafọ. Ịbada ke gwa. Okpia be yi we we ọ we ne ukpa we mu we ni le yo dafọ we ya o we o ke no mo na we. Ma ni o we no ke ke mu yo dafọ. E ya ni te boyo. O na mi le ke mi a ni ko pa no ha ke no ko lo we dafọ. Awa. Kudo bele mo ya na pele yo ena ni ai ziga ipata ziga ya ko we because of mixed blood. Mixed blood. Missy, missy. Because of mixed blood. Any na ya. Because they are one, you know, who said to me, we real person, real husband and wife, no, not really be among with real blood, don't know. Pattern thing and that way. One and Yes. I'm we are get the guy like your motto, yeah, if your miss, may have and then also not yeah, but offer what offer ye people, offer ye no, because of mixed blood in here, yeah, one and Typhoid. Eso ya ke Senegal, eso ya ke Oye Cameroon, eso ya ke Lupa, which is very bad. Igwe wa ni eto emeso, eto emeso ye na rebo. Oye na rebo, be wa mi owe. Eto we, eto mo na wa ye na rebo. Owe eri wa no, eri ogeda ye. Era ye, ogeda ye ri o. Eni ti e ba ke we, obo wa kera, de no mo na ko, okera, de no mo na ko, okera, de no mo na ko, okera, wo ya bie. Ayi mi no tawe, ọmọ na yi wa ke gbe ni kere, ọmọ na okera. All mix blood, different blood, na bi ya ko se do yo pa. Ya, yo, ti le gbi ame wo ya do ko se do ko pa o. Oni na ko ko mo no pa bi na. Wa, wo mo ko wa ya, ya yi ta wa fi lu pe pe da. That those days I ọmọ te da wọn. Like na even na mix blood and bastard child, ya gbe ra ya le si ye. Wa na ya. Because money, every blood of that person. One and Yes. When they hear my ya bojo, when they hear bo before ya see money now. Yes. Because they are because any matter na most of them ya. Here I come when they are you when I no more na man. Like who ya see me who ya. Oh yeah, I see. I ask them because they na me neighbors na me the bastard ni have the bastard na me friend na na me. Here my when he hear like talking 70 something years ne. If I na ya kini happy money. One and Yes. Eba one eye because mami ko ma ye me je ko se mi pa. Yeah. Ihu. E mo na ma so ya bi ha na e bi o. Ya do mo pa for example. E ko ya u ko me ha ni ya e no e ni da do me mo. E to do ko ke ni mo pa. Ko pa ko e bi a mi e ba ko e. E ro pa wo na na president. Well, doctor, doctor na bi wo ta ma we wo mo na e o ko. E we. Wo te kan na ke. Always that boy president want some money mo get them we say 70 years. One and so earlier the better when you get your favor. We'll see. Your birthday. We'll see. Abu Adeba weje. We'll see je. Okpo wa kini. We'll see je. We'll see je. Yonje. That is our mommy. She just back from Nigeria, and then she learned that what I'm doing for Edo people, that everybody is aware. So, mommy, you are welcome from Nigeria. Notwithstanding, my brothers and sisters, make una no vex, make una no vex with any program wey I dey bring. E dey interesting well well. You no fit dey this world now. Maybe you get money, you get money as you get, as this man wey dem dey call am Ronaldo, you get am, and then you come dey train people wey no be your children, and you come enrich or you come get all those house, many houses, and then na other man children come dey enrich your house. Wetin you be? Wetin you be? That be say you no be man. You be those men wey come pass by this world. Na you be. We dey talk am now. Many men dey laugh. Many men dey ask their wives. They say, "Honey, you fit go swear?" That one say, "No, no, just try am o. You wan die? Wetin you make me go? Wait, when you dey send me, make I go dey prostitute dey come. Why you not ask? Why you not tell me just?" So that man will just keep quiet. If you that kind man, eh? That kind man, you be pass by. I no dey curse you again. You be pass by. You come pass by. Wey woman dey give you word now, say yes. As you just dey talk now, you see am now, na your mate dey talk now. You go send me go tell am say, okay, if you no do that one, but all these children wey you still born for me, you sure say na me get am? If you just raise am alarm, piam, call social media president, I will help you. I go call that woman name, make e go do blood test. If you no do am, no be you get those children. I no tell you lie. Because na when you dey alive, na you go fit stand up, say yes, this time, this one na your pikin, this one na your pikin, Osarie na my pikin, Osaze na my pikin, Joshua Obo na my pikin, Adesuwa na my pikin. But if e become be say dem go do blood test, one come be your own, the three no come be your, wetin you go do? Wetin you go do? So this time now, na make some men dey die, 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 die everywhere. You go Europe, you don reach 70 years, you die, you don enjoy your property. And then this property wey we dey build now, you know say sometimes 3 months, 4 months, we dey work for abroad, we no dey reach Nigeria. The property na another person dey enjoy am. Then you no go still enjoy am reach when you don pension, you no go still enjoy am. You go be say when you don pension to enjoy the something, you go die. So you be pass by. You be pass by. You just come this world as if you escort your mate, you escort person like me come. But in the case say you be man, this time around, stand up for your right. Say, my darling, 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 this thing wey I dey hear now, I trust you. I fit swear for you sef, but you sure say you fit swear for me too? If you say wetin I wan swear for, who be you? Wetin you don do for me? Dey suspect am. Try to dey suspect am. Try to dey suspect am. Then you don't know wetin you dey do. You don't know wetin she dey do. From there, just run am. Call your elderly brother. Brother Victor, brother Victor, where you dey? You dey Japan? Come house o. This one must swear o. Even brother Victor, your wife don swear. You first ask am. You just say na you born those children? You go say no. You go say I never know. I say, brother, as my wife wan still swear, na so your own go swear o. Because women nowadays, you no know whether, because I dey ask this one now, you don dey talk other thing. Brother Victor, still go check your own. Because to carry another man pikin, even though your penis die, just know say yes, you no born, than to carry another man pikin. That kind life no be better life. So all these things wey I dey talk, make una dey listen. Make una dey listen. Me, I first congratulate my baba, my daddy first. Me, I burst champagne. Me, I burst am. I go burst champagne. Bo, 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 something. Abeg, if you get baba number, I buy credit today. I say I fit call am for line. Me, I just can congratulate am. If you get baba number, just send that to me now. Me, I just write am for line. or anytime, just write am for me. Make I just call daddy, make we all greet am. Then that sister that day wey she say she be nurse, wey she say she be nurse, abeg, this time, social media president, I write your number o. I wan see say whether you go call me before I call you, because person no fit come my show come dey get mouth, but I no talk say you get mouth, sister. But wetin you wan do, call me now, me go give you the money to write the invitation, make we take invite Baba come Germany. Yes, person don write am, me I write am, me I write am, me I write am. 08077733333 wetin? 456, 456. Okay, make I call am. My brother, if you get Baba number, you say you get am, make I call am. Make I call daddy. Make we just praise am now now. God make e carry phone, I no know. If you no still carry, another time still dey. +234 80. Hello? Presido. Mavis, Mavis, Mavis. Mavis, Mavis, Mavis. Me ware live video. Iya we, awo sere all over the world. Yes. Iya we, iya de school we, iya we ni tour. We see. We see. Iya we, the information by way, na you know, Yes. Iya we, iya o ni ye point la me. Okay. The information of the guy, na you know, later, later, later. Imagine, yeah, I call them from one phone. Iya we ni ye point la me. Okay. We tell you have the information that I will ma, but yeah, we ma, we, okay, okay, Okay. Yeah, we need about show of that boy. Emeka, no? Okay. We are finished. Okay. Okay, na fake number. My brother, abeg. I no know your name just now. I no dey play here o. Why you come write fake number for me? Eh? Eh. So, abeg. Me, I no dey, if you dey play, I dey pay for my internet. You no dey pay for my internet. I trust you. Na make me fast write that number. Come, I no dey play here. Abeg. Don't try it next time. I beg you with the name of God. If you look for somebody wey dey play for this thing, e take me time. I write 7 o'clock to come out today. You know the time wey I take come out. Abeg, as if you no dey busy, me dey busy. I beg you with the name of God. Make I advise my people. Make I tell my people wetin God dey do for person. So make I first greet my baba, even though I no get the number, no problem. Yes, thank you. I use my wife take swear. Any, if you go marry for Bobizwa family, Osamede Adun, chief, Osamede Adun. If you go marry, me I dey put chief because Osioba no. If you go marry for there, you go say make you first take the woman go house, go use am swear. Then, if you wan come put money for that daughter, you go say, you go carry am go, e get one place for inside backyard, you go call all the family, you go say, "Today, you don marry. You say make you do anything for inside your husband house. You say make you go cheat on your husband. You say make you call police for am. You say e beat you. You wan do am bad." E go give am kola, e go eat am. Then e go still give the husband kola. If you say make you kill this girl, make you find better, you get better thing, you no give am. But e no tell you say make you no marry join am o. You no see that man? E get sense. E no tell you say make you no marry join am, but you fit marry join am, but no kill am. You see, you go use the daughter take swear. After you don use it, then from there, you go still advise you say make you take am go Awayilala. We still go Awayilala, still go chop kola. You know say, ah, na be Bobizwa. Any of the daughter wey you marry, Ask anybody wey you don marry, he must use am swear. That is real marriage o. No be the one wey you go meet for outside, you say, if you meet am for outside, carry am go house. No be say you go dey born, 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 you no go see your papa. That one no be marriage. Go pay that something. You go call all the family. Then you go carry you sit down. He go tell you all the law. Now I take like that man. That man go better. God go bless am. You understand? But sometimes, you know, say, "Egbaran wafu," that is one thing. Peter Ogie. So, my brother, hello. Egbaran wafu, that is the something. Abeg, now this my brother call just now. Elvis, wey dey Aachen. He come here last week. I say I wan first congratulate my daddy. Na that first one, I first write. Me, I play daddy music, abeg. Daddy na important man for life. I dey happy. But me, I no vex o. Make we start am, make I block some people for here. Abeg, abeg, never block them, abeg. Abeg, make you no block una o. Eh? Make you no block anybody. If you come block you just now. Mavis want tell una something. Hello? Hello. Mavi. So, Presido. Yes? Your program is one of the greatest on earth, and God continue to guide you and protect you and bless you. Amen. As a president of Benin Empire, Yes. you are doing the right thing. Thank you. Evil people must die. Yes. Human traffickers. Human traffic must stop. Yeah. So don't be silent. When you are silent, you are killing yourself in vain. Yes. So, my brother, Presido. Yes. I tell many people, my fans Okay. from Austria, Yeah. US, and all that. They want comment on the show wey we do that day. Okay. So in case if they call you, it's from Austria, you see the number now. Okay. From Austria and from US and from Holland. Yeah. They say that they don't get chance to dey talk. Okay. So they go talk, if they call you till the day wey be say, because this woman go come tomorrow morning now. Maybe this woman will go meet another person, they'll first talk, that's why I wan wait first now. Who be the Make she come fit talk outside. They don't, you know, fit talk out there. Who be the woman? Make she go talk about another place first. Then me, I go come again. Who be the woman? Then people go dey call you now. They explain, people wey know us. Who be the woman? Who dey start everything, the way they talk of everything, they will dey call you US, Austria, and these three countries now, mostly. Because all of them, I give them your number. Okay. They say they don watch your program before. May God me, this one say, this one say, ah, Bros Manfo dey there, Bros Manfo dey there. Some of them come know your program. Thank God and glory to you, Jah. Amen. So they dey call you, they respond. They say they want talk you, then you dey respond. They will call you internationally. Then Any other thing? When they come, they go make your own platform for another place. When you don come, they may still respond. Okay, no problem. Me, I dey around. Go talk your own for another platform, they are not respond. Me, I dey, see, me, I tell you something. Me, I tell you something, my brother. Like me, I stand to respect the Edo people. I stand to respect all the women in the world. But only one thing I hate, women should respect theirself. Even though you with am get misunderstanding, make you first settle everything because children don dey. If the man, wait, wait, wait. We don quarrel, we don carry my class, we don quarrel. Okay. Come on. Okay. Hello. Hello, continue. We no quarrel. I wish you quarrel. We no quarrel. We no quarrel. I wish you quarrel now. I want to have a person. We no quarrel. To me, we no quarrel. Eh? And now, that's why they pay me. We no quarrel. When we get some small misunderstanding, then now later, later on before. When we go over their party, JP, for Austria. We come go, me, Imakiti Kwa, Sasugwa, Obi Moka. Dem come go Wabia visit for Gra. We come reach there, we pay hotel now, Wabia pay for hotel, everything. Okay. As we reach the night, we no quick go, dem make seat wait us for all of us before. Imakiti Kwa dey their nine, eight of them now, the way dey the dust. So imagine why our dem make seat with us. Before we no fit go, we dey hotel with dem prince, dem team, all of them, we dey hotel there. We go later for 12. As we go reach there now, our seat wey we dey, when dem wait, carry for where Wabia carry door, dem no occupy am, that is okay. Dem go take time take remove them. Dem go say make the women, dem go say make two people first comot. The man take one wife and my wife, make dem sit down for that seat. Imakiti Kwa go sit down with the dons. Okay. For their table, dem be about eight or nine. Because na Wabia dey do the marriage. Party, yeah. Na my wife go say no. He no take, he wan go. And I go my wife, na me I go that party. Because he wan do a birthday last year November. 40 years. Okay. If I no go now, we say we put Wabia for chairman. I will let all of them. Dem prince. My wife, you know prince. Prince and my friend, all of us, I know them for all man that time. If you say, I say that prince will come. They may just go, they will invite all of them. We invite them. Make dem come be party for November. Like that last year, not this year now, she will be 41. Last year will be 40. Last year November, 13th November. Let's go go Wabia party. As we go there, I say, they don't say nothing again. Now, wetin dey happen, my wife? He say they go back to hotel. For wetin? Maybe just see that boy there. Maybe see that boy there. Maybe. That boy go that party. Go check that something. Make I call Wabia. Make you bring that. I wan see that cassette. That boy dey that party. Don't see that boy. Now make I run. Woman, you don't see there? Hey, Ikwo. Ikwo. Ikwo ni dia wodo. Baba gade, amasi rawo no ga gbi gbina na o. E baba gade. You don't see? He just sight that boy there, say, "Hey, this boy don come." Egbe one gas. Now he just comot, go say, "I wan go hotel." The car wey I drive come, we say we go drink. I leave car for hotel. Me, Imakiti Kwa, my wife, and Imakiti Kwa, we carry taxi comot for hotel. Na people dey talk, everybody go dey beg am. "Mama, mama, stay there, stay there, stay." Now I don go taxi for am. Eh? Okay, give the taxi the address. He come carry am go back. I no talk o. I wan respect myself. You know say the party na big party, like they say, around 6, after 6 or to 7, na dey finish. We come go house. I no go the hotel. I no lie, wetin I do now, we talk o. As we all reach hotel, I get car, na two two car dem give me for one room, na two car dem give me for. As I all reach the hotel, I use the car to just like that. Abeg, I wan play this thing for Epa first. Eh? Abeg, I beg you in the name of God. So, but we never start o. I will talk about your wife. I will talk about your ex-wife wey be flirter. Ex-wife wey be flirter. Then I will talk about Sarah, a wife, ex-wife to Sam, what do they call am? Smolly, wey be flirter. So all those flirter, flirter. If you know say your wife na still flirter, eh? Bring am for me. I go help you narrate am. If you know say your man no dey take care of you very well, because of that one you wan go shoot for outside, call me o. Make I first talk to your man. If your man no come here, you go shoot, then they bring the matter, we go join you fight the man. But if e go be say you tell us the truth, I dey go still ask the man. If the man say, "Okay, get out, who be social media president?" Then if you go shoot, your man come complain, we go fire am. I go call all social media, we go fire am. You understand? Na so we go deal with that man, because as e still be for man, na so e still be for woman. Woman. Yes, e good. Make man be attention to any man, make any woman, because no be the day wey dey hungry woman, no be that day still dey hungry man. But man should do his position as a man. But any woman wey e be say your body too hot, you too like that thing, go buy cold water. Go buy cold water. Buy cold, wait. Buy cold water. No, no, no use that one. Buy cold water. Buy kerosene. Buy cold water. Buy kerosene. Take am mix am. Pour am for your something. You go make whoa. Then for 3 months, 6 months, you no know wetin be penis again. You hear? Down to go dey, you understand? To go dey fuck other penis. And the many of una, wetin dey spoil una? Na go go party. Na go go party. Nigerian women, na listen. Oyibo, if oyibo dey do that one, na dem like, na dem know, but dem dey laugh. Oyibo dey laugh, dem dey do am, but dem no dey die like we. You go see oyibo 80 years, 80 years woman, 80 years man, two of them go dey make for inside the street, for inside Uber. But go check black. If that woman don old, the man don old. If you wan see those one, na America. Now you go dey see that no get it again. Go say, but for Naija wey we dey, Naija, me I call am Naija, Naija, Naija wey we dey, go say, Mama Osaro, where your man in where you wait with nani? You go see am say, he go abuse Mama Osaro, he go go marry small girl. So Mama Osaro come be like dirty for house. That thing no good. You, all those men wey still dey do am, e no good. E no good. What about you come old like that? Mama Osaro young. Eh? You go say Mama Osaro go still penetrate for outside. Na some men, make una take time. Even though e old, e no old. If na hand put am, e go satisfy am. Two of una do am with hand hand. If the penis no dey work again, then you go tell that other man make come dey fuck your wife, or you go know say your wife dey penetrate for outside. You go still shut up, dey look am. So all the men, the standard men, even those men wey no get anything, even though you no get food, na woman dey feed you. Now take that woman, make am go swear. If that woman no swear, pack, leave am. Other women dey, other women dey. Announce the woman than for you to die, they go bury you in earlier age. I beg you, just come out, come out to stage and say, yes, my woman, I no trust am again. I still dey move. Abeg, make the world help me call am. You go see say na we go first run come out, especially social media president. I go run, I say, hey, Monica, where you dey? Lolo, where you dey? Lolo Paris, where you dey? Where do they call am? Ranamigo. I call it Ranamigo. We are brothers and sisters, so we don settle. Me with Ranamigo, we discuss for almost, even na me come still tell am say, brother, my brother, cut phone. I wan sleep. He say, Eddie, go ahead. You are my brother, but wetin dey there? Make we be one. I say, me don tell you say make we be one. There's nothing can drive me away from you. We are one. We are brothers and sisters. So if anybody dey talk about me, call me, tell me. If person bring your matter come, I'll still call you. You are my brother. Ranamigo, you are a great man. So I love you. I love the way you are doing things. So I'll still call John Osage. John Osage, oh, come, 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 come. See this man, oh. See wetin dey do, oh. He no get time for him wife, oh. He dey do this one, then we go advise am. But if na woman, all of us go gather, tease am. Make we dey tease them. If we dey tease them, you go see say, no, all this single mother, all of them come dey penetrate, enter inside husband house. They come dey penetrate, they dey force themselves because all of the, if they, na, you know wetin dey spoil them? Me I talk, me I talk, me I talk, me I talk. Yes, you know wetin dey spoil our women? This party, this party wey they dey go, all this party. This one go say, I wan buy the best cloth. Go say, hey, you see the kind way wey social media wife take dress come, eh? See the goat wey dey. You no be man, my brother. My brother, tell am say wetin social media president don see, eh? Me, I never see am. So wait, maybe my time go come pass social media president own. Tell am like that. If you don hear, then report am come. We go help you disgrace am. You go come see say you come wait. Okay, person wan call. Hello. Hello. So, continue. So, if we dey talk am like that, unity na be one thing. I invite all my brothers. I invite all my brothers. Plus, Ameya OFA. I invite all of them. Na my party now, go see all of them. Who still come? Na celebrity. Who no come? I no sure say the end of celebrity don show. Why? Because we wan form unity. We wan form gang. Make we take rise. Make we take make this country number one. Because na so these people, this Nollywood, abi no be Nollywood dem dey call am. Me, I no still go talk other thing. These people na so dem say start, but today they be registered people. So as we still be, we want make the world still recognize us. No be say this one will talk this one, this one will come out. Women, if you misbehave for husband house, if I hear say one of my daughter, one of my sister don bring am come, na so me go talk am, na so the other one go talk am, na so that disgrace for that month or for that year go be upon your head. Down we do. Men, I still wan beg una, if you no go marry, no just go shook hand, because na una still dey cause all this many, many problem. Na dey cause many problem, but no be big problem na dey cause. Small problem. If una no wan marry, no go shook hand put for this one, shook hand put for this one, shook hand put for this one. If all don born like that, who wan come marry the woman wey born? Eh? This one, if you go in house, say you don born too. This one, go in house, don born too. Who give you belle? Who give you belle? Go say na that boy o, Osagbofo wey dey Austria. Na that boy o, Henry wey dey Hungary. Those one no be life. Those things no be life. Eh? Your character no good. Na im make Osagbofo leave you. Because before Osagbofo start am, you, na you spoil Osagbofo. You dey pepper Osagbofo because he fine. You dey pepper am with money. You dey give am enough money. When you come born one, born two, you no fit do that something. Now Osagbofo say, "Okay, I wan still find another joint." Suppose Osagbofo dey give you money when you start am, brother, make I chop first. Suppose Osagbofo na him dey pamper you, na him dey treat you like egg. My brother, if you say you wan leave, Osagbofo go dey cry. Go say, "No, no comot. No, if you wan comot, I go die." Then, if Osagbofo no dey satisfy you well, as far as na start time, you dey enjoy the love. Second time, you dey enjoy the life. Now you want, because you don go party, you don hire one other boy, young boy, you don use cream take shine all the body. You just come, you say, "Ah, Osagbofo, I no fit o. Wey, your level no reach my level." Eh, blah, blah, blah. Woman, all this woman, like Marvin wife, this Helen Oriaki, all the Helen Oriaki, see wetin she do. This boy wey come that day, that boy no answer. Many women, about 20 women don call for this girl, for this man. "Abeg, I wan have am. Abeg, I wan like am. Abeg, I like am." I don send many, many number to am. Na him go come choose one for inside. God go bless am, go choose the best o. But the one wey dey pass my hand come, they say they go go swear our tradition. God go bless as una take call. Go. Na there I come know say many women dey for this world. Why? Men no dey show theirself. If you really wan marry, bring out yourself. Like me now, if I no get wife, I'll just go meet one of my live video man. Say, "Yes, this is me, social media. My name is Elvis. Please, I need a woman. Please, if you love me, just contact me. This is my number." Then, if you don still see that girl, expose that girl to the world. Expose that girl. As shame you take come out, come stand for here with me say yes, I need a woman. If you still get woman, bring that woman come. Tell the world say this is my wife. A woman I want to spend my life with. Then na there we go dey respect many of our people. No be say you fear no let you bring your husband. Wetin cause this problem? This man dey get money nyafu nyafu. If you just bring money, you go give this woman, this Helen Oriaki. Helen Oriaki, he know this girl from Holland. He come carry her come here, come give her, come marry her, give her paper, everything. Then wetin this girl come use by luck take tell am say, now darling, abeg, you know say social dey pay. Make we do am say yes, you go rent one room, then she go dey stay there, social go dey pay. Then anything wey you go dey do, then you no go dey pay house rent, but na here you go dey sleep. She go use that sense. Then if this man dey come, sometimes he don tire, he go sleep another house wey dem go carry. You understand? Man wey dey work sometimes go go sleep there. Then this woman come dey use system. Na there he come call me that day say, "Epa, e don reach 4 years wey we separate." You, na thunder go strong that your mouth. Thunder na go strong that your mouth. You. May I continue? Because I no want me I dey shout. I too shout. Now, I continue. Wetin? So from there, this man will just work, do business, give her money. The girl come dey buy Versace. He come dey buy cream. She black before now. She black like charcoal. He come dey buy cream. Come dey buy many things. Before you know, the body come change like oyibo. From party to party, party to party. Na party you see this girl, na party. Now you see this boy. They hide each other. From there, they exchange number. They exchange number. He go say, "My husband no dey come today. I don call am. He don dey the next house, the other house. Make you come, make you enter train." Maybe that one go say, "I no fit come o, e too late." He go say, "Ah, darling, if you no come, na you know. You wan come enjoy. Make we come enjoy together. I don buy drink. I don cook." You no see that trick? That one mumu. Person wey he still tell you say, "My husband," and you still get wife. Na God go punish you. You know Helen from Benin, she was a very decent girl. Why you come jab herself, disgrace herself? So make we continue. So from there, two of them come dey make piam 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 dey go. Na God come punish am. So with Sarah, Sarah, e don first do her life, useless life. Me, I ask you, you say Helen na decent girl for Benin. You no hear the history of him mama. So you think say this boy just come outside? You know say Oba Palace, e dey there. If na lie, make the girl, if she still dey Nigeria, make e go summon Heavy. If na lie, e get wetin you go fit lie, e get wetin you no fit lie. My country people, my Nigerian people, you, me, everybody, come. Why una no dey ask una sef say woman, some women wey dey this world, some, no be all, we dey use am take dey make parable say if prostitution people, if prostitution people, no be all o, do am and they come marry, e go be say na leave dem go. No be so una dey talk am? No be me talk am. I come meet that statement for ground. Say anybody wey don take cutting before, if e go husband house, e go be say na leave na e go. Why our men dey talk am like that? Why our elder people dey talk am like that? Maybe na wetin dem first see for this world. And wetin we come dey see now, no be all. Some of them dey disgrace. E get some, because of problem, because of family problem, they go say, "Okay, make they just do am." Once they don dey there before, oyibo go take their life comot from there, or their husband go take their life comot from there. Those people like that, God go bless them. Those people wey still pay, wey that time wey they pay their madam, and dey suffer, dey shed tears, dey see how life be, and dey come still dey husband house, and you come still dey husband house, you still dey miliki skin, you still go dey fuck for outside. My brother or my sister, your life, I no sure say you be pass by. That one no be curse. You be pass by for this country. And if we know you, if we know you, if we know that stain again, na me go first come and disgrace your life history. Before you wan leave husband from today, if that man do everything for you, he pay your dowry, he do everything. First and foremost, before even though e take you 10 years, refund that dowry. Because I no know wetin una see. See am. You no see am. So see something. See am. If you dey husband house, if you dey husband house, say yes, you don marry. You know wetin you suppose to do. No be say to run out. Anything. If you know, you know the point of that man. Know wetin that man like. Always dey make your home clean. Always dey tell the man say, "Darling, you don do this, you never do this, ah, you just forget this." The man go dey watch you. Sometimes no house for this world wey quarrel no dey. If you don dey husband house, na your children na be your first priority. Anything wey that man do for life, forget about am. Take care of your children. Owe, na because of children na woman dey suffer. Some of una no get that endurance. Una no get that patience anymore. Wetin una just dey, you say yes. No be only if you leave me, if I leave am today, other boy dey. If I leave am today, other boy dey. Now single mother boku for everywhere. Some of una dey beg me now, say, "Abeg, just give me belle, me I go get paper." That one na lie. Na so your man do am. Some of una, men come call me the other day, about four, five men. They say make I ask some women why e be say na another children pikin they come dey deliver for them. Now they come dey give them now. Why? Women, another children pikin, now come dey give them. You know say na no be John get am, but you go force am for John body. You don first carry am go three places o. This one say no be me get am. This one say, then you come force am for Ozuonoro, Mugu. You come force am say na him get am. This thing wey una dey do e good. Because as una dey do am, make una no worry o. Make una no worry. That children wey una still born, wey una still born, if that something come still happen to am, wetin una come talk? I ask una question. Una come see say woman come bring another pikin wey no be your child own, e come give am, and then you dey use your eyes dey see am. Wetin you come talk? No cry o. If you cry, because na wetin you first do to another family, na person, na thing go still do for you. So if you no want that kind thing, make we pray, make all men support, make they take all their wife, make they take all their wife. Even if I still take my wife, even though you don swear for that time, where if I still take am go house now, I will still use am swear again. E go be, even though na 20 times I use am swear, that one no be problem. So far, make you see say that woman clean. Because if you no do that thing, you go swear. If you do that thing, now you go dey preach. You go dey preach Bible. You go say, "Yes, my life belong to God. I love Jesus. My pastor said that you should not swear." But pastor dey do Ohomila. Pastor dey do Ogun. You no dey there. But you dey say your pastor. Who be your pastor? Your pastor pass your husband? Na God pass pastor. Na God pass everybody in this life. No be pastor. Pastor can never control my wife and said my wife should not swear. Who be that pastor? Where they born that pastor? For this earth? Now who no be man? Now that woman will come. No be me marry am. You go come meet you say, "Hey, my pastor say make I not swear. Say we must follow the way of God." I'll tell am say, "Your pastor clean? Your pastor clean? Your pastor clean? He go come ask you say yes, na true you talk. Because if pastor clean, you go know say yes, tradition is tradition. Tradition is tradition. Culture is culture. All these women, all these men, all these women, and some men, they know wetin dey disturb them for life. They know wetin dey disturb them. Some men don use hand take carry money, but everything for their life na vain. You go see some men, they go get money now. If you reach their home, na dirty house. But if you see am for outside, you say this man na millionaire because e don frustrate. The woman wey say she marry, the woman wey say he marry for house, wey be life wife, e don destroy this man life. And some men still dey use their hands take dey cause am. You cannot send your wife to other man because of money. You cannot send your wife to other man because of money. The more you are doing that, the more you are destroying your life. And you must know the secret of your wife, in out of your wife. And the best way to know the secret of your wife, use am go swear oath. Make all this atrocity, make all this atrocity, make e leave us. Otherwise, you go see say yes. You go see say yes. Wetin I dey talk now, for many years, many of una no experience am, and many of our brothers don pass away. They don rest in peace. I no fit say they rest in peace in good way. Some of them rest in peace in bad way, because they know wetin they want, they know wetin wan kill them. They know wetin their wife dey do, but they no fit alter am. So God, I thank you, Jesus, for we to bring this something out to people, this social media. Thank you, Facebook, for bringing this medium to enlighten the people. Because our brothers, especially Nigerian people from Edo State, our brother dey suffer for the hands of our wives. Many, many. Woman go dey go party, ear go open down. Before you do anything, you no dey there, you mean? Why you dey shock am? Make e dey attract those small small boys, whether they go call am. But better woman, you go see say both two of them, husband and man, they go dey party. Go say the man go dey use am take talk, "Oh, oh, can no wa, fiege me, fiege me." Yeah, kwa agbe for, they go dey dance, they go dey dance. You go say, "Mosiba, awa Mosiba." That is the registered woman. Registered woman for this life. Wey you just dey come, you say, just pose like this. Just when you dey first dey look, you go see that white wey don use caro white. You dey, if you wan dance, you pass here. This one go push you like this, you pass here. Then if you don reach that place, you dey dance like this, small small. Sometimes they go put rainy music. Then you go dey stand like this. If that man dey see you say, the man go come your back. You go say, "Look at this." Small time, don give you number. Then if you reach house, no be the dance wey you go, na you dey think. You dey think about that caro white. Small time, you go go toilet with your handy. Hello, hello, how are you? I just wan call you. Is everything okay? I just like, you know, call me back, call me back. Okay, I will call you, I will call you. You drop phone. The man go dey busy, do other things, calculate how you want it better, how things want it good. You dey plan how to think about that man wey you see for party. Men, if you know you are a responsible woman, don't allow your woman to go to party with just alone. Stop it. There's no amount. It's a disgrace. Woman should respect her life. If you know you are a married woman, most of una now just come party. Say where your husband? You say e dey work. What about your children? You say they don dey sleep. You no respect your husband. You no still respect your children. Who come? You go say no worry. Ah, if they don sleep, I don give them medicine. Many of una, e dey Essen, e dey Aachen, e dey Duisburg, e dey Augsburg, e dey Dortmund, e dey the whole Germany, e dey the whole Europe. Na no use party party take destroy Germany finish, destroy Italy, destroy the whole Europe. Nobody get value again. They no dey know respect, honor woman or that honor man. They no dey know am again. Na don use the one wey good for inside. Na don use come use water, bad water take stain them, stain their cloth. Sarah and who, what did they call am? Sarah and Helen Oriahi. Make e be that too o. If another one still come out, na curse, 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 curse. Na we dey go dey curse am. If you dey husband, just kukuma call your man. If you pay that dowry, if you know say you don dey minikike, just go pay, go return am. If you no take call, they will go still ask you why you wan comot. If na because of other man, you go die. If na say you no wan marry again for life, or the penis of that man don die, the marriage, because marriage na better for worse. Make go buy aging. If you buy aging, that penis stick, go buy am, give am to your man. That your man wey say two of una born that children. If children don dey sleep, make e dey put am. You go see say yes, you go satisfy. E go dey kiss you for up, then dey use that thing take dey do am. Your life, you go still come. Na just to come. Na just 15 minutes grace, abi 5 minutes grace, than you to disturb, than you to spoil yourself, disgrace yourself for public. Like this Sarah, like this Oriahi. Your mama first do am, e no reach. You still come still practice am for life. For life story. I go talk this thing boom, until you go come. Even though na any woman wey inside you, that is that woman, she's a disgrace to the world. That woman na fucker to the world. She's a prostitute, international prostitute. No woman will side you because why? You disgrace many women in the world. You don born first. You don born second. You now you know Osareti. If Osareti be prostitute, make I block am. Osareti, and if na you, if na me you dey talk, if you be prostitute, change, change, change. Osareti Osunde, change. Because as that work wey some of una still do, e still dey na hand. There is no way wey I go enter husband house wey I go fit stay. Because that something, e be like say e dey shock you. No be all, some of them. E get some important one wey go do am. Their husband, e don marry finish. E no know wetin be that something again. E go dey stay to the husband finish, for better, for worse. Now, me na dey use na life take dey compare my wife now. Many many wife wey dey this world. E get one of our sister, she dey London. You know say as both of them dey, that woman na celebrity. Lovett, Lovett, you know, na no dey see am. Sister Lovett wey dey London. Na no dey use na sef. There's no house wey they no dey quarrel. No house wey drag it no dey. No house wey they no dey insult. Sometimes you go insult the family of your wife. Sometimes you Oriahi. All the LA girl, I can see wetin she do. This boy wey come that day, that boy no answer. Many women, about 20 women don call for this girl, for this man. Abeg, I wan have am. Abeg, I wan like am. Abeg, I like am. I don send many, many number to am. Na him go come choose one for inside. God go bless am, go choose the best o. But the one wey dey pass my hand come, they say they go go swear our tradition. God go bless as una take call. Go. Na there I come know say many women dey for this world. Why? Men no dey show theirself. If you really wan marry, bring out yourself. Like me now, if I no get wife, I'll just go meet one of my live video man. Say, "Yes, this is me, social media. My name is Elvis. Please, I need a woman. Please, if you love me, just contact me. This is my number." Then, if you don still see that girl, expose that girl to the world. Expose that girl. As shame you take come out, come stand for here with me, say, "Yes, I need a woman." If you still get woman, bring that woman come. Tell the world, say, "This is my wife." A woman I want to spend my life with. Then, na there we go dey respect many of our people. No be say you, fear no let you bring your husband. Wetin cause this problem? This man dey get money nyafu nyafu. If you just bring money, you go go give this woman, this Helen Oriaki. Helen Oriaki, he know this girl from Holland. He come carry am come here, come give am, come marry am, give am paper, everything. Then wetin this girl come use by luck take tell am say, "Now, darling, abeg, know say social dey pay. Make we do am say yes, you go go rent one room, then she go dey stay there, social go dey pay. Then anything wey you go dey do, then you no go dey pay house rent, but na here you go dey sleep." She go use that sense. Then if this man dey come, sometimes he don tire, he go sleep another house wey dem go carry. You understand? Man wey dey work sometimes go go sleep there. Then this woman come dey use system. Na there he come call me that day say, "Epa, e don reach 4 years wey we separate." You, na thunder go struck that your mouth. Thunder, na e go struck that your mouth. You. May I continue? Because I no want me I dey shout. I too shout. Now, I continue. Wetin? So from there, this man will just work, do business, give her money. The girl come dey buy Versace. He come dey buy cream. She black before now. She black like charcoal. He come dey buy cream. Come dey buy. Ino tawe, ọmọ náà yóò wá kẹgbẹ́ ní kéde, ọmọ náà ọ̀kẹ́dá. All mix, mix blood, different blood, ẹ̀yin náà fi ọ̀yà kò fẹ́ do yọ pa. Ẹyọ ẹtì rẹ̀ gbé àmì ẹ̀wọ̀ ọ̀yà ẹ̀dùn kó fẹ́ do owó pọ̀ kó gbẹ pa owó. Ọ̀nì kà kó kọ̀ mọ̀ lọ́ba bí ẹ̀ṣán. Wọ́n mọ̀ kó wáyà wúti àyíká wa fi gbogbo ìgbéra. That those days, like, ọmọ ẹsẹ̀ dáhùn. Like, na even na mix, mix blood and bastard child, ya gbéra ya ló fi yé. Wọ́n á dà Because money, every blood of that person. One and Yes. When they hear my ya play for job, when they hear play for before ya play money now. Yes. Because they are selling because any matter na most of them ya. Here I come when they are you when I no more na man. Like who ya see me who ya. Yo, yeah, I say. I ask them because they na their neighbors na the bastard ni have the bastard na the friend na na. Here my when he hear like talking 70 something years ne. If I na ya kini ya people. One and Yes. Eba ni wana ya, because mami ko, ma ku yeme je ko se mi opa. Yeah. Ihu. E ko mo na ma, so ya bi ha na e bi o, ya do mo pa, for example. E ko ya, u ko me ha ni ya e no, e ni da do mo. E to do ko ke ni mo pa. Ko pa ko e bi a mi e na ku e. E ro pa wo na na president. Well, doctor, e doctor na fi e wo na ma we wo mo na e o we. We te kan na ke. Always that boy president, what the money mo get, then we take 70 years. One hundred. So earlier the better, when you get your favor. We'll see. Your pastor. We'll see. Abu Adeba, we ye. We'll see ye. Okpo wa kini. We'll see ye. We'll see ye. That is our mommy. She just back from Nigeria. And then she learned that what I'm doing for Edo people, that everybody is aware. So, mommy, you are welcome from Nigeria. Notwithstanding, my brothers and sisters, make una no vex. Make una no vex with any program wey I dey bring. E dey interesting well well. You no fit dey this world now. Maybe you get money, you get money as you get, as this man wey dem dey call am Ronaldo, you get am, and then you come dey train people wey no be your children, and you come enrich or you come get all those house, many houses, and then na other man children come dey enrich your house. Wetin you be? Wetin you be? That be say you no be man. You be those men wey come pass by this world. Na you be. We dey talk am now. Many men dey laugh. Many men dey ask their wives. They say, "Honey, you fit go swear?" That one say, "No, no." Hey, where your husband? You say, "E dey work." What about your children? You say they don dey sleep. You no respect your husband. You no still respect your children. Who come? You go say, "No worry, if they don sleep, I don give them medicine." Many of una, e dey Essen, e dey Aachen, e dey Duisburg, e dey Augsburg, e dey Dortmund, e dey the whole Germany, e dey the whole Europe. Na no use party party take destroy Germany finish, destroy Italy, destroy the whole Europe. Nobody get value again. They no dey know respect, honor woman or that honor man. They no dey know am again. Na don use the one wey good for inside. Na don use come use water, bad water take stain them, stain their cloth. Sarah and who, wetin dem dey call am? Sarah and Helen Oriahi. Make e be that too o. If another one still come out, na curse, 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 na we dey go dey curse am. If you dey husband, just kukuma call your man. If you pay that dowry, if you know say you don dey minikike, just go pay, go return am. If you no take call, dem go still ask you why you wan comot. If na because of other man, you go die. If na say you no wan marry again for life, or the penis of that man don die, dey manage, because marriage na better for worse. Make go buy engine. If you buy engine, that penis stick, go buy am, give am to your man. That your man wey say two of una born that children. If children don dey sleep, make e dey put am. You go see say yes, you go satisfy. E go dey kiss you for up, then dey use that thing take dey do am. Your life, you go still come. Na just to come. Na just 15 minutes grace, abi 5 minutes grace, than you to disturb, than you to spoil yourself, disgrace yourself for public. Like this Sarah, like this Oriahi, Oriahi. Your mama first do am, e no reach. You still come still practice am for life. For life story. I go talk this thing boom, until you go come. Even though na any woman wey inside you, that is that woman, she's a disgrace to the world. That woman na fucker to the world. She's a prostitute, international prostitute. No woman will side you because why? You disgrace many women in the world. You don born first. You don so, and this one come out. Women, if you misbehave for husband house, if I hear say one of my daughter, one of my sister don bring am come, na so me go talk am, na so the other one go talk am, na so that disgrace for that month or for that year go be upon your head. Down we do. Men, I still wan beg una. If you no go marry, no just go shook hand, because na una still dey cause all this many, many problem. Na dey cause many problem, but no be big problem na dey cause. Small problem. If una no wan marry, no go shook hand put for this one, shook hand put for this one, shook hand put for this one. If all don born like that, who wan come marry the woman wey born? Eh? This one, if you go in house, say you don born too. This one, go in house, don born too. Who give you belle? Who give you belle? Go say na that boy o, Osagbofo wey dey Austria. Na that boy o, Henry wey dey Hungary. Those one no be life. Those things no be life. Eh? Your character no good. Na im make Osagbovo leave you. Because before Osagbovo start am, you na you spoil Osagbovo. You dey pepper Osagbovo because he fine. You dey pepper am with money. You dey give am enough money. When you come born one, born two, you no fit do that something. Now Osagbovo say, okay, I wan still find another joint. Suppose Osagbovo dey give you money when you start am, brother, make I chop first. Suppose Osagbovo na him dey pamper you, na him dey treat you like heck. My brother, if you say you wan leave, Osagbovo go dey cry. Go say no, no comot. No, if you wan comot, I go die. Then, if Osagbovo no dey satisfy you well, as far as na start am, you dey enjoy the love. Second time, you dey enjoy the life. Now you want, because you don go party, you don hire one other boy, young boy. You don use cream take shine all the body. You just come, you say, ah, Osagbovo, I no fit o. Wey your level no reach my level. Eh, blah, blah, blah. Woman, all these women, like Marvin wife, this is Heli Oriaki, all the Heli Oriaki. See what she do. This boy wey come that day, that boy no answer. Many women, about 20 women don call for this girl, for this man. Abeg, I wan have am. Abeg, I wan like am. Abeg, I like am. I don send many, many number to am. Na him go come choose one for inside. God go bless am, go choose the best o. But the one wey dey pass my hand come, they say they go go swear our tradition. God go bless as una take call. Go. Na there I come know say many women dey for this world. Why? Men no dey show theirself. If you really wan marry, rest in peace in good way. They rest, some of them rest in peace in bad way. Because they know wetin they want, they know wetin wan kill them. They know wetin their wife dey do, but they no fit alter am. So God, I thank you, Jesus, for we to bring this something out to people, this social media. Thank you, Facebook, for bringing this medium to enlighten the people. Because our brothers, especially Nigerian people from Edo State, our brother dey suffer for the hands of our wives. Many, many. Woman go dey go party, ear go open down. Before you do anything, you no dey there, you mean? Why you dey shock am? Make you dey attract those small small boys, whether they go call am. But better woman, you go see say both two of them, husband and man, they go dey party. Go say the man go dey use am take talk, "Oh, oh, can no wa, fiegeme, fiegeme." Yeah, kwa agbe for, they go dey dance, they go dey dance. You go say, "Mosiba, awa Mosiba." That is the registered woman. Registered woman for this life. Wey you just dey come, you say, just pose like this. Just when you dey first dey look, you go see that white wey don use caro white. You dey, if you wan dance, you pass here. This one go push you like this, you pass here. Then if you go reach that place, you dey dance like this, small small. Sometimes they go put rainy music. Then you go dey stand like this. If that man dey see you say, the man go come your back. You go say, "Look at this." Small time, don give you number. Then if you reach house, no be the dance wey you go, na you dey think. You dey think about that caro white. Small time, you go go toilet with your handy. "Hello, hello, how are you? I just wan call you. Is everything okay? I just like, you know, call me back, call me back. Okay, I will call you, I will call you." You drop phone. The man go dey busy, do other things, calculate how you want it better, how things want it good. You dey plan how to think about that man wey you see for party. Men, if you know you are a responsible woman, don't allow your woman to go to party with just alone. Stop it. There's no amount. It's a disgrace. For house, That thing no good. You, all those men wey still dey do am, e no good. E no good. What about you come old like that? Mama Osaro young. Eh? You go say Mama Osaro go still penetrate for outside. Na some men, make una take time. Even though e old, e no old. If na hand put am, e go satisfy am. Two of una do am with hand hand. If the penis no dey work again, then you go tell that other man make come dey fuck your wife, or you go know say your wife dey penetrate for outside, you go still shut up, dey look am. So all the men, the standard men, even those men wey no get anything, even though you no get food, na woman dey feed you. Now take that woman, make am go swear. If that woman no swear, pack, leave am. Other women dey, other women dey. Announce the woman than for you to die, they go bury you in earlier age. I beg you, just come out, come out to stage and say, yes, my woman, I no trust am again. As she take dey move, abeg make the world help me call am. You go see say na we go first run come out, especially social media president. I go run, I say, hey, Monica, where you dey? Lolo, where you dey? Lolo Paris, where you dey? Where do they call am? Ranamigo. I call it Ranamigo. We are brothers and sisters, so we don settle. Me with Ranamigo, we discuss for almost, even na me come still tell am say, brother, my brother, cut phone. I wan sleep. He say, Eddie, go ahead. You are my brother, but wetin dey there? Make we be one. I say, me don tell you say make we be one. There's nothing can drive me away from you. We are one. We are brothers and sisters. So if anybody dey talk about me, call me, tell me. If person bring your matter come, I'll still call you. You are my brother. Ranamigo, you are a great man. So I love you. I love the way you are doing things. So I'll still call John Osage, John Osage, oh, come, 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 come. See this man, oh, see wetin dey do, oh. He no get time for him wife, oh. He dey do this one, then we go advise am. But if na woman, all of us go gather, tease am. Make we dey tease them. If we dey tease them, you go see say, no, all this single mother, all of them come dey penetrate, enter inside husband house. They come dey penetrate, they dey force themselves because all of the, if they, na, you know wetin dey spoil them? Me I talk, me I talk, me I talk, me I talk. Yes, you know wetin dey spoil our women? This party, this party wey they dey go, all this party. This one go say, I wan buy the best cloth. Go say, hey, you see the kind way wey social media wife take dress. And the best way to know the secret of your wife, use am go swear oath. Make all this atrocity, make all this atrocity, make e leave us. Otherwise, you go see say yes. You go see say yes. Wetin I dey talk now, for many years, many of una no experience am, and many of our brothers don pass away. They don rest in peace. I no fit say they rest in peace in good way. They rest, some of them rest in peace in bad way, because they know wetin they want, they know wetin wan kill them. They know wetin their wife dey do, but they no fit alter am. So God, I thank you, Jesus, for we to bring this something out to people, this social media. Thank you, Facebook, for bringing this medium to enlighten the people. Because our brothers, especially Nigerian people from Edo State, our brother dey suffer for the hands of our wives. Many, many. Woman go dey go party, ear go open down. Before you do anything, you no dey there, you mean? Why you dey shock am? Make you dey attract those small small boys, whether they go call am. But better woman, you go see say both two of them, husband and man, they go dey party. Go say the man go dey use am take talk, oh, okay, no, wa, fiegeme, fiegeme, yeah, kwa agbe for, they go dey dance, they go dey dance. You go say, Mosiba, awa Mosiba. That is the registered woman. Registered woman for this life. When you just dey come, you say, just post like this. Just come, you dey first dey look. You go see that white wey don use Caro White. You dey, if you wan dance, you pass here. This one go push you like this, you pass here. Then if you don reach that place, you dey dance like this, small small. Sometimes they go put rainy music. Then you go dey stand like this. If that man dey see you say, the man go come your back. You go say like this. Small time, don give you number. Then if you reach house, no be the dance wey you go na you dey think. You dey think about that Caro White. Small time you go go toilet with your handy. Hello, hello, how are you? I just wan call you. Is everything okay? I just like, you know, call me back, call me back. Okay, I will call you, I will call you. You drop phone. My brother, if you say you wan leave, because Agbeko go dey cry. You go say no, no comot. No, if you wan comot, I will die. Then, if Osagbofo no dey satisfy you well, as far as na start time, you dey enjoy the love. Second time, you dey enjoy the life. Now you want, because you don go party, you don hire one other boy, young boy, you don use cream take shine all the body. You just come, you say, ah, Osagbofo, I no fit o. Wey your level no reach my level. Blah, blah, blah. Woman, all this woman, like Marvin wife, this is Helen Oriahi, all the Helen Oriahi. See what she do. This boy wey come that day, that boy no answer. Many women, about 20 women don call for this girl, for this man. Abeg, I wan have am. Abeg, I wan like am. Abeg, I like am. I don send many, many number to am. Na him go come choose one for inside. God go bless am, go choose the best o. But the one wey dey pass my hand come, they say they go go swear our tradition. God go bless as una take call. Go. Na there I come know say many women dey for this world. Why? Men no dey show theirself. If you really wan marry, bring out yourself. Like me now, if I no get wife, I'll just go meet one of my live video man. Say, yes, this is me, social media. My name is Elvis. Please, I need a woman. Please, if you love me, just contact me. This is my number. Then, if you don see that girl, expose that girl to the world. Expose that girl. As shame you take come out, come stand for here with me, say, yes, I need a woman. If you still get woman, bring that woman come. Tell the world, say, this is my wife. A woman I want to spend my life with. Then, na there we go dey respect many of our people. No be say you, fear no let you bring your husband. Wetin cause this problem? This man dey get money nyafu nyafu. If you just bring money, you go go give this woman, this Helen Oriahi. Helen Oriahi, he know this girl from Holland. He come carry am come here, come give am, come marry am, give am paper, everything. Then wetin this girl come use by luck take tell am say, now, darling, abeg, know say social dey pay. Make we do am say yes, you go go rent one room, then she go dey stay there, social go dey pay. Then anything wey you go dey do, then you no go dey pay house rent, but na here you go dey sleep. She go use that sense. Then if this man dey come, sometimes he don tire, he go sleep another house wey dem go carry. That president, then if you go shoot your man come complain, we go fire am. I go call all social media, we go fire am. You understand? Na so we go deal with that man, because as e still be for man, na so e still be for woman. Woman. Yes, e good make man be attention to any man, make any woman, because no be the day wey dey hungry woman, no be that day still dey hungry man. But man should do his position as a man. But any woman wey e be say your body too hot, you too like that thing, go buy cold water. Go buy cold water. Buy cold, wait. Buy cold water. No, no, no use that one. Buy cold water, buy kerosene. Buy cold water, buy kerosene, take am mix am, pour am for your something. You go make whoa. Then for For 3 months, 6 months, you no know wetin be penis again. You hear? Down to go dey, you understand? To go dey fuck other penis. And many of una, wetin dey spoil una? Una go go party. Una go go party. Nigerian women, una listen. Oyibo, if oyibo dey do that one, na dem like, na dem know, but dem dey laugh. Oyibo dey laugh, dem dey do am, but dem no dey die like we. You go see oyibo 80 years, 80 years woman, 80 years man, two of them go dey make for inside the street, for inside Uber. But go check black. If that woman don old, the man don old. If you wan see those one, na America. Now you go dey see that no get it again. Go say, but for Naija wey we dey, Naija, me I call am Naija, Naija, Naija wey we dey, go say, Mama Osaro, where your man in where you wait with nani? You go see am say, he go abuse Mama Osaro, he go go marry small girl. So Mama Osaro come be like a dirty for house. That thing no good. You, all those men wey still dey do am, e no good. E no good. What about you come old like that? Mama Osaro young. Eh? You go say Mama Osaro go still penetrate for outside. Na some men, make una take time. Even though e old, e no old. If na hand put am, e go satisfy am. Two of una do am with hand hand. If the penis no dey work again, then you go tell that other man make come dey fuck your wife, or you go know say your wife dey penetrate for outside. You go still shut up, dey look am. So all the men, this. When I go check, oh, you ask am say, where you from come? You say na Oriaki. You say no way. Oriaki, I mean, no way. Sarah, Sarah who? No way. I go bring that picture. Bring them better man. See them, see them, see them, see them, see them, see them, see them. Mommy dey tell me, if you don marry, you don marry. No be say you go dey marry. Your toto go be in the streets. In the streets. All the streets of your neighbor. All the streets of your friends. Why? You see am? Na so some women dey so. All men, all over the world, use your men, use your wife, use am dey swear. Swear oath, swear oath, swear oath, swear oath, swear oath, swear oath. Who get husband? Who no dey fuck? Hey, see them, see them, see them. Who get husband? Who dey cheat? Who dey cheat against the other? Go say, where the money for dance? Na good, na good. Ọdún kẹgbẹrẹ, ọdún wúdẹ. Eke bi o sábà bá wẹ̀ ṣe o. Eke bi ma wú, ma wú. Ọdẹ kí bọ́ọ̀mù ma tó ọ. Kíá, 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 kíá. Na so dem be o. Na so dem be. If you wan marry, your number. Okay. They say na only watch your But because of me, this one say, this one say, ah, Bros Manfo dey there. Bros Manfo dey there. Some of them come know your program. Thank God and glory to Jah. Amen. So dem dey call you, dey respond. Dem say they want talk you, then you dey respond. Dem dey call you internationally. Then any other thing? When they come, they go make your own platform for another place. When you don condemn me, I still come respond. Okay, no problem. Me, I dey. I go talk your own for another platform, then I come respond. Me, I dey. See, me, I tell you something. Me, I tell you something, my brother. Like me, I stand to respect the Edo people. I stand to respect all the women in the world. But only one thing I hate, women should respect theirself. Even though you with am get misunderstanding, make you first settle everything because children don dey. If the man, wait, wait, wait. We don quarrel. We don carry my quarrel. We don quarrel. Okay. Go on. Okay. Hello. Hello, continue. We no quarrel. I wish you quarrel. We no quarrel. We no quarrel. I wish you quarrel now. What do I have? We no quarrel. To me, we no quarrel. Eh? And now, that's why they pay me. We no quarrel. When we get some small misunderstanding, then now later, later on before, when we go over there party, JP for Austria. We come go, me, Imati Kwa, Sasuwa, Obi Moga. They come go over there, everything for ground. We come reach there, we pay hotel now, we pay for hotel, everything. Okay. As we the night, we no fit go, they make seat with us for all of us before. We might think what they are nine, eight of them now, the way they the dust. So imagine the wife, wife house, they make seat with us. Before we no fit go, we dey hotel with them prince, them, all of them, we dey hotel there. We go later for 12. As we go reach there now, our seat wey we dey, when dem wait, they carry for where Wade carry door, they don occupy am, na even okay. They go take time take remove them. They go say make the women, they go say make two people comot. The man say, "Wife and my wife, make dem sit down for that seat." Imagine the choir go sit down with the drums. Okay. For their table, they be about eight or nine. Because over there, they do the marriage. Party, yeah. Now my wife go say, "No. He no take him and go." And a pastor, for this earth, now no be man. Na that woman go come, no be me marry am, you go come meet you say, "Hey, my pastor say make I no swear, say we must follow the way of God." I tell am say, "Your pastor clean? Your pastor clean? Your pastor clean?" He go come ask you say, "Yes, na true you talk." Because if pastor clean, you go know say, "Yes, tradition is tradition. Tradition is tradition. Culture is culture." All these women, all these men, all these women, and some men, they know wetin dey disturb them for life. They know wetin dey disturb them. Some men don use hand take carry money, but everything for their life na vain. You go see some men, they will get money now. If you reach their home, na dirty house. But if you see am for outside, you say, "This man na millionaire," because e don frustrate. The woman wey say she marry, the woman wey say he marry for house, wey be life wife, e don destroy this man life. And some men still dey use their hands take dey cause am. You cannot send your wife to other man because of money. You cannot send your man, your wife to other man because of money. The more you are doing that, the more you are destroying your life. And you must know the secret of your wife, in out of your wife. And the best way to know the secret of your wife, use am go swear oath. Make all this atrocity, Make all the atrocity, make e leave us. Otherwise, you go see say yes. You go see say yes. Wetin I dey talk now, for many years, many of una no experience am, and many of our brothers don pass away. They don rest in peace. I no fit say they rest in peace in good way. They rest, some of them rest in peace in bad way, because they know wetin they want, they know wetin wan kill them. They know wetin their wife dey do, but they no fit alter am. So God, I thank you, Jesus, for we to bring this something out to people, this social media. Thank you, Facebook, for bringing this medium to enlighten the people. Because our brothers, especially Nigerian people from Edo State, our brother dey suffer for the hands of our. Some men dey die, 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 die everywhere. You go Europe, you don reach 70 years, you die, you don enjoy your property. And then this property wey we dey build now, you know say sometimes 3 months, 4 months, we dey work for abroad, we no dey reach Nigeria. The property na another person dey enjoy am. Then you no go still enjoy am. Reach when you don pension, you no go still enjoy am. You go be say when you don pension to enjoy the something, you go die. So you be pass by. You be pass by. You just come this world as if you escort your mate, you escort person like me come. But in the case say you be man, this time around, stand up for your right. Say, my darling, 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 this thing wey I dey hear now, I trust you. I fit swear for you sef, but you sure say you fit swear for me too? If you say wetin I wan swear for, who be you? Wetin you don do for me? Dey suspect am. Try to dey suspect am. Try to dey suspect am. Then you don't know wetin you dey do. You don't know wetin she dey do. From there, just run out. Call your elderly brother. Brother Victor, brother Victor, where you dey? You dey Japan. Come house o. This one must swear o. Even brother Victor, your wife don swear. You first ask am. You just say na you born those children? You go say no. You go say I never know. I say, brother, as my wife wan still swear, na so your own go swear o. Because women nowadays, you no know whether, because I dey ask this one now, you don dey talk other thing. Brother Victor, still go check your own. Because to carry another man pikin, even though your penis die, just know say yes, you no born, than to carry another man pikin. That kind life no be better life. So all these things wey I dey talk, make una dey listen. Make una dey listen. Me, I first congratulate my baba, my daddy first. Me, I burst champagne. Me, I burst am. I go burst champagne. Bo, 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 something. Abeg, if you get baba number, I buy credit today. I say I fit call am for line. Me, I just congratulate am. If you get baba number, just send that to me now. Me, I just write am for line. Or anytime, just write am for me. Me, I just call daddy. Make we all greet am. Then that sister that day, wey she say she be nurse, wey she say she be nurse, abeg, this time, social media president, I write your number o. I wan see say whether you go call me before I call you, because person no fit come my show, come dey get mouth, but I no talk say you get mouth, sister. But wetin you wan do? Call me now. Me go give you the money to write the invitation. Make we take invite Baba come. Don't forget. No just go there. No go there at all. So women go still dey White House. They go dey with the white. They go marry with white. But their jojo, e go pass all the streets. E go pass all the neighbor. Why? Hello. What? We want live video. Live, live. Okay. You see, eh? Abeg, if you know say you be my daughters, if you know say na abroad na you dey, say you never marry, if you don marry, abeg, change your character. No be the man you go dey marry o, na your children na you wan marry. If you know say husband never put money for your head, carry am. Just carry am go Nigeria. Make you go put down money. Then you go swear the oath. Then that means you don marry. You be responsible woman. If you never swear, you no be responsible woman. No dey call yourself responsible. No dey call yourself you marry. Even though you be Christian, you be Muslim, everywhere. You see am? Yes, all married women must swear oath. That is confirmed. Ọba tó pé ṣe ọba bàbá mi ò ní à. Ibi ètò ọmọ náà kẹ Nàìjíríà rẹ̀ yẹn. Náà kẹ Edo State. Especially Edo State. Yẹ́yẹ́ náà bẹ̀ bọ̀. Kẹ̀nà lọ́wọ́ kẹ̀nà lọ́dẹ̀. Kẹ̀nà lọ́wọ́ kó kẹ̀nà lọ́wọ́. Lùdà ọ̀sákẹ́mẹ̀. Ọ̀ wà á di ìpè sókè náà. Ní ẹ̀mí ẹ̀ láti kọ́jú. Ní ẹ̀mí ẹ̀ láti kọ́. Ní ẹ̀mí ẹ̀ láti kà. Ní ẹ̀mí ẹ̀ láti kọ́. Ní ẹ̀yìn tó kárí wọ̀dọ̀. Ní ẹ̀yìn tó kárí wọ̀dọ̀. Ní ẹ̀yìn tó. Yeah, well, I show that boy. Emeka, no? Okay. We are finishing. Let's fly away from here. Okay. Okay, na fake number. My brother, abeg. I no know your name just now. I no dey play here o. Why you come write fake number for me? Eh? Eh. So, abeg. Me, I no dey, if you dey play, I dey pay for my internet. You no dey pay for my internet. I trust you. Na make me fast write that number. Come, I no dey play here. Abeg. Don't try it next time. I beg you with the name of God. If you look for somebody wey dey play for this thing, e take me time. I write 7 o'clock to come out today. You know see the time wey I take come out. Abeg, as if you no dey busy, me dey busy. I beg you with the name of God. May I advise my people. May I tell my people wetin God dey do for person. So may I first greet my baba, even though I no get the number, no problem. People use. Yes, thank you. I use my wife take swear. Any, if you go marry for Bobizwa family, Osamede Adun, chief, Osamede Adun. If you go marry, me I dey put chief because Osiobano. If you go marry for there, you go say make you first take the woman go house, go use am swear. Then, if you wan come put money for that daughter, you go say, you go carry am go, e get one place for inside backyard, you go call all the family, you go say, "Today, you don marry. You say make you do anything for inside your husband house. You say make you go cheat on your husband. You say make you call police for am. You say he beat you. You wan do am bad." E go give am kola, e go eat am. Then e go still give the husband kola. If you say make you kill this girl, make you find better, you get better thing, you no give am. But he no tell you say make you no marry join am o. You no see that man? He get sense. He no tell you say make you no marry join am, but you fit marry join am, but no kill am. You see, you go use the daughter take swear. After you don use it, then from there, you go still advise you say make you take am go Awayilala. We still go Awayilala, still go chop kola. You know say, ah, na be Bobizwa. Any of the daughter wey you marry, ask anybody wey you don marry, you must use am swear. That is real marriage o. No be the one wey you go meet for outside, you say, if you meet am for outside, carry am go house. No be say you go dey born, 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 you no go see your papa, that one no be marry. Go pay that something. You go call all the family. Wẹ dọkpa, ẹ dọkpa na fi ewo tama wẹ wọ mọ na ẹ ọgwẹ. Ọgwẹ na wọ a president, ọsọ mọ ni mọ mọ, yẹ lẹnu wẹ, wẹ fẹ 70 years. So earlier the better, when they are very Wẹ se. Wẹ se. Abu Adeba wẹ je. Wẹ se je. Okpogwa kene. Wẹ se je. Wẹ se je. Yan je. That is our mommy. She just back from Nigeria. And then she learned that what I'm doing for Edo people, that everybody is aware. So, mommy, you are welcome from Nigeria. Notwithstanding, my brothers and sisters, make una no vex, make una no vex with any program wey I dey bring. E dey interesting well well. You know, if you dey this world now, maybe you get money, you get money as you get, as this man wey dem dey call am Ronaldo, you get am, and then you come dey train people wey no be your children, and you come enrich or you come get all those house, many houses, and then na other man children come dey enrich your house. Wetin you be? Wetin you be? That be say you no be man. You be those men wey come pass by this world. Na you be. We dey talk am now. Many men dey laugh. Many men dey ask their wives. They say, "Honey, you fit go swear?" That one say, "No, no, just try am o. You wan die? Wetin you make me go? Wait, when you dey send me, make I go dey prostitute dey come. Why you not ask? Why you not tell me just?" So that man will just keep quiet. If you that kind man, eh? That kind man, you be passed by. I no dey curse you again. You be passed by. You come pass by. Wey woman dey give you word now, say yes. As you just dey talk now, you see am now, na your mate dey talk now. You go send me go tell am say, okay, if you no do that one, but all these children wey you still born for me, you sure say na me get am? If you just raise am alarm, bam, call social media president, I will help you. I go call that woman name, make e go do blood test. If you no do am, no be you get those children. I no tell you lie. Because na when you dey alive, na you go fit stand up, say yes, this time, this one na your pikin, this one na your pikin, Osarie na my pikin, Osaze na my pikin, Joshua Obo na my pikin, Adesuwa na my pikin. But if e become simply say dem go do blood test, one come be your own, the three no come be your, wetin you go do? Wetin you go do? So this time now, na make some men dey die.